croeso ato ni, Cari. Diolch yn fawr iawn. Ar fferm Moelyci i chi yn dy fe wedi sefydlu? Dyna ni, mae'n ffarm cymunedol rhwng Bangor a Tregarth. Le ddechreuodd y diddordeb mewn caws llath dafad? Ges i 3 mlynedd yn Ffranc. Nes i gweithio ar 4 ffarm gwahanol a'r 2 o ffermydd fan'na. Maen nhw'n gwneud caws efo'r llaeth dafad a o'n i'n diffeindio fod ma'n just llaeth wych. Mae'n mwy trwcus, mae'r ceiad yn gweithio yn ffantastig, da chi'n medru torri'r peth, ac wrth gwrs mae'r blas yn rhywbeth hollol gwahanol. Felly pa fath o wahanol gawsiau sydd gyda chi fan hyn wedyn ni? Wel, dwi'n gwneud 2 fath o'r caws galad, a wedyn mae'n yr un feddal, dyna'r y brefi bach. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi ar fentro. Mae'n amlwg, mae ydych chi gariad mawr at yr hyn i chi'n neud. Mae'n y peth wir yn pwysig, a dwi'n wir yn credu yn y ffaith bod mae'r pethau'n lleol. Mae'n wir yn werthwhile, y holl waith. Pan mae'r pobl yn dod a dweud, o, mae hynny'n wir yn blasus, dwi'n teimlo, wyth.